Haivek nangji ne, haivek nangji. Ne kemang ason ne papleng nangji, haivek nangji ne, haivek nangji. Ne po ne pai amen ne paklar nangji, haivek nangji ne, haivek nangji. Ne kemang ason ne papleng nangji, haivek nangji ne, haivek nangji. Ne po ne pai amen ne paklar nangji. Vanglo ne ladak kehai aphan. Suri nangvan nanghanglo dak repar do-an, kehaiji ke ne, nesi langpo ne man. Non ako ke ne dolang nangtum pavoi mo-an, mo nangtum longji apor keme. Non akai aning langle langjirji keme. Lam pensi monit aman si lam ningje pame. Bang aphan sorsor ning orti thangta le ave. Methang kechokche chelangle bang aphan si puji. Nangphan si kemelo chelangte duluji. Bang aphan puduri bhai nangphan ta puji. Itum ta monit bhai, itum ta chokche doji. Karbi Anglong ta repar dolo, nening arong lo. Kehaiji pu ke matharing atum athe ke ningtum po. Kethekthe kali nangtum ta dei, nangtum ta thek-o. Non nangtum kep henki Engineer Karbi po ho. Haivek nangji ne, haivek nangji. Ne kemang ason ne papleng nangji, haivek nangji ne, haivek nangji. Ne po ne pai amen ne paklar nangji, haivek nangji ne, haivek nangji. Ne kemang ason ne papleng nangji, haivek nangji ne, haivek nangji. Ne po ne pai amen ne paklar nangji. Vanglo ne ta non Karbi Hip Hop along. Cho lake bhai, nangmotik lolong. Ejo pensi le damji ili kemang along. Ning oidun ta thekthe ne kaike ning karong. Non lom apirthe phere meme. Heno monit si ake-ong ave akeme. Pinso ajoine chebongdut tangho korte te. Mia Khalifa si vang hamlo nemang long tove. Tangka ta ave lapen peri ta ave. Upai si ave laso lockdown ajoine. Hem ta dun un-e lapen hong ta chon un-e. Game le pathuji puta ale si ave. Rapper binong ne nangkefake rapper. Ketangnak le ketangnak, angthin le ketheper. Ghar ke rak dunga main tumko dharti maa ke andar. Rap ki duniya mein hu sher, tu hai gali ka bandar.